Voin hi September ni som sang ni som ni pakhat zirtop ni ania. Mizo official channel thir tu le ngai thatu zong zong te chi bai vek ule. Tuna chuan Myanmar news te karon puang le don ani. Chin State Falam Region ri police station atangin bel khat bel telin mi parukin CDM anzom. Falam Region ri police station an hathok police bel khat bel to thian chin sang telin mi paruk te chuan September ni ko chhun khan CDM an lu tian soi September ni rukhan ri police station atang hian police paruk tlan bo an lawm to bokani September ni ko khan mi pariat chu an tlan bo le anin an soi September ni ko chhun tlan bo jinga pasari te chu falam kho chunga mi an nia midang pakhat hi sami khuam mi ani tuna chuan ri police station a hian thoktu mi pariat chawanom to ani sipai kem lama hian mi som panga borvel anom ti anta langbok Burma sipai ommun khorna ria buk pani KNU KNLA KNDU in an laksak kabuto muna Burma sipai council in ommun an khorna ria buk pani chu September ni ko jinglam dali vel khan KNU KNLA KNDU in an laksak ani KNU brigade 3 le kayen mi pui veng tu sipai KNDO battalion 3 pol le KNU brigade 5 le KNLA sipai tang ho te chuan KNU kayen control area chung brigade 3 le brigade 5 inkar kaboto ram chunga Burma sipai ten an inka pin he hmuna mun khormek Burma sipai ria buk chu an lak sakti KNU chuan an soi Burma sipai ho mun khorna ria buk hi aninka hnuin an lak saka hemin hu hian Burma sipai lam hian chukha mun le KNU muto pengkom yamu palo khua chu thonei nan thli thlai le ngalani kan mi zo pasal tha te omna kali PDF in Burma sipai motor an ka puasak September ni ria zandar sari vel khan kali region khothlang lam kali miawa sipai bungra phur private ka then khatlan lu chu kali PDF in anbom chia sak thu PDF kali in an talang Burma sipai motor hi thau chiat le thayang kung ko inkar PDF kali in anbom pu sak nuin inkana thleng zui ngala Burma sipai motor hi thau chiat le thayang kung ko inkara PDF kali in anbom pu sak nuin inkana thleng zui ngala Burma sipai la mi thi le hliamanam nual rinani Burma sipai ho hi September ni riat zanve khan chianta khuwa anluta poisoi lo mi pakua inan hal sakani do nui kholam pana kal le in mi pakhat le kho chunga mi panian mana khongai na le zangai na tel ho lova an tha nuwa an mi tha ho ruang hi luya an pai zuita ani September ni sari khan kalimiao kho thanglam chau phu le do nui kho inkara Burma sipai ho chu PDF kali in bom mangin an lo beito boka Burma sipai pali thin midang somin hliaman turani PDF kali chuan Burma sipai dorun pui kan nei tak tak don to a chu wangin mi pui ten PDF kali hi in theina pianga min pui turin kan nge na cheu tin PDF kali in ngen na an siamani Chin State thantlang kho chung in kana poisoi lo in hliam mi pali anom September ni ko chonudar khatvel khan thantlang kho chunga in kana athlenga chena in an kap chenualani Burma sipai mi pahnian thia CDF thantlang thi le hliamanom lo bom man ti pu pakhat chu thantlang biakin chaklama om in pakhat chu tlaka in hi akang zuita ani in kang thel tur hian darwo grigania sipai lamin pon chu kan mu ni chuan ka an vo wangin in kang thel tur hian tu ma an chuang ngam lo ani kho chung in kana hian mi pui poi soi lo mi pali in liaman tura civil mi pali hliam tur zinga hian kumtling lo pani an telani heng mi pali hliam zinga hian van boy lian thlakwa le Jennifer kumsom panga te chu in hliam na zualte anni chau thua Burma sipai motor an bom chia saka Burma sipai mi som panga chuang an thi September ni ko jingdar ko khan chau thu le pe khu ku lampana tlan Burma sipai motor chu PDF in bom mangin an ti pu saka sipai hi mi som panga tanga som ni in karan thi ni nan soi bom puana hmuna hian PDF lam hi thi le hliam manom lova Burma sipai motor hi achiat vek thu
chau thu PDF in khit thit media hena a hril ani Ganggo region tharing khuwa Burma Sipai in poisoi lo in an halsak Magui township Ganggo region thaling khuwa Burma Sipai chu September ni ko khan an luta mipui chena in te chu an halsak chiamani tual chung mi pakhatina soidan chuan thalin khuwa hi September ni ko jing khan Burma Sipai tam takan luta mipui chena in le bungrua te chu min halsak chiam mai ani atia Burma Sipai ho hi Buddhist pui thiam ho ina mun an khuara silai anka puak chiama khochunga mi hring la tlem te chu tu ma pon suak theilo turin an mani na vek turin an wawa ma se chu tiang chung po chuan mi pui lam hi mun him lama an tlan suak nual nin an soi Burma Sipai ho hi Ganggo region huam chung khote a an luta in le bungruan suwa samchiamani poisa le thil luan muang ang ten la mi pui then khachu hremin an kap hlum bok ani KNDF le Burma Sipai inkana Burma Sipai panga an thi September ni riat khan Kayani township Phekung region Puchai khuwa Burma Sipai le Pekhung khuwa ommek KNDF te chu anin kap na sahlaya he inkana hian Burma Sipai panga an thi ani khochunga mi pani te chu cycle nen in khalchuakin he hi Burma Sipai te chu an mana an that zui ta ani an mi tha te ruang hi khoya nge engtin nge an ti hriat alani lo mi pani an tha ruang te hi an mu zo lo nin an soibok ha kha inkap la in chen in tam tak achia Chin State ha kha September ni ko jing lamdar khatvel khan Burma Sipai Council Sipai tele CDF te chu khochunga an inkap leya inkana ana saddewa wangin chene in te po chiat nol thu hriat ani ha kha khochung mi pakhat chuan inkana chu ana sang reng khop mai in hliam le thi anom thu chu kan la khelawa chene in te chu an kap chenuala engzat chi ange an ka chiat po hriat alani lo silai puak ri tamin bom puak ri po azing khop mai nizan masalam ai nana sazoka jing lamdar li vel tangin silai puak ri voi ni voi thum kan hretoa anin kana po nimin lama anin kana muna thawani tina soi chu in kana chungchanga hakha khoa Chin u si veng Myanmar Commercial Bank le Marabiak in bula lai puimu tla apu zui wangin chena ina chenuala liam manom thuiro hriat ani lo September ni sari zandar sompo khan Burma Sipai Council lamin lai pui an tong pong ka chiam wangin chena ina chiat ba ka inchunga biru mi papakhat dara silai mu ina lo hliam to bokani thantlang khuwa inkana Burma Sipai pani an thi Chin State thantlang khuwa September ni kuwa chonudar khatvel khan inkana chuka Burma Sipai pani an thi thu tua chung mi tenena tanga hriat ani tual chung mi pakhat chuan anni chu dar khatvel atangin ninka pa tuna po an inka brenga pon lama chu thayani lo CB Bank kot thantlang kho chung bazar kong puya Sipai pani an thia in po an kap chenuala achan chu Burma Sipai lamin kho chung an tong pong ka wangani tina soi thantlang kho chung in kana wangin in then khata chiat ba ka chena in pakhat phei chu akan thu hriat ani China in South Asian Political Dialogue Meeting manpui turin NLD asom September ni ko a South Asian Political Dialogue Meeting manpui turin China chuan NLD asomani NUG din munchu ma son tahleya that lama pan hret hret wangin China sarkar chuan NLD a thlau thlangam chi alawa a hlokna tur thli ranin aron be thatan to ni anti the Chinese Communist Party chuan Myanmar ma party lian pali te chu South Asian Political Dialogue manpui turin asoma Union Solidarity and Development Party USDP tangin Dr. Than Jo Luina Deputy Director Youth Affairs Committee chuan aman pui don ti thu donani National League for Democracy NLD chuan Chinese Communist Party somna chupomin South Asian Political Dialogue manpui tum thu Party Central Executive Committee member pakhatina soi he meeting hi September ni ko khan nei ania NLD tangin obobo u tel turati ani he chanchin kan buat saila hi chuan chanchin kim chang kan hreman lo ani u bobo u hi in thlanpui nei nun ber general election sangni somni khan Dala Township constituency number 2 tanga thlamtlin ania mipui sarkar laka Burma Sipai ten thu nei na anpong la khlim khan
Myanmar mi puiten China huat na kalpuin Chinese ho sum don na mun investment and infrastructure omna anti chenwala China thil siam reng reng manglo tu le la lut lo turin anti to ani in thlan pui sang hi som ni khan USDP chuan MPC tlem te chau nein chawro ek an thai ta a NLD ro tu ma ne ro lovin asiruk lain MPC zazela somriat laia hui ta ani ti chuan sipai thlo party USDP an chaktak lo wangin chuan lam dorom te fin fi hlei thei lo siamin free and fair election ani lo tin sipai fir fiak ten mi pui sarkar laka thu neina an pong su sakta ni nan soi Burma sipai council ten NLD hruai tu te hreng betin Union Election Commission thiatin athar andina in thlan result an hnom mei baka NLD party po thian tum trep to ti hriatani Chinese ambassador to Burma Chan Hai chuan sipai council foreign minister Una Mongluin nena kumin August ni som panhianin komna NLD party thi andu lo thu officially na lo hril to bokani Chinese sarkar chuan rampani inkara in leichin na tha nei du thu le on big nei lo neutral ani thu asoya party pani inkara tuilai rapin om mekani NLD chuan Chinese Communist Party ten hena an centenary lom na message sa thon vea China po in lom takin alo pomani National Unity Government NUG in di day thu chu an siam nu tangin China chuan na sa takin atong kam mante ache ziate atidang lam ta hlea alok na turani don phot chuan min ong hlaina po chu thlauthak mai po apoi ti talo ni na lang tanta ani tharum thoa thu boichin fel tum hi kan pomlo US inati US chuan tharum thoa thu boichin fel tum hi kan pomlo ati Myanmar thil thleng mek fir fiak taka mi puite chunga kutan thak to nuwa ngaidam dil tum le si kan pomlo ani tin US foreign minister chuan soi ram chunga Burma sipai council te rowa taka anche na chungchanga September ni sari khan NUG acting president chuan official adole turin thua puanga he thula hian RFA in US ngaidana zona US foreign minister thupuang tu chuan RFA hena a ran pa a email thuina changa NUG thu chu ang hian mi puiten an bei tur thu hi hriat ani towa tun din hmuna Myanmar ram chunga fir fiak taka ache hnuwa thiam chanan tumna hi US sarkar chuan apom lova remna le mona zonga dil ram turin email RFA thon thu hriat ani Myanmar ram chunga hian COVID-19 a hlorta ka wangin din mun har sa te thlir ran na om lova angkhata inen tlan theina tura in puitona ngai thu a ziak telbok Burma sipai council te hian mi puite an beina ti top turin le Myanmar hian democracy sarkar ani theina baka an mi man te chu ram turin US sarkar chuan angen thu US foreign minister thupuang tu chuan soi Chin state sarkar bank manager silai mu le lekha inan vo Chin state Falam township sarkar bank manager Utun Mai I chu Chin mi pui veng him tu pol CNDF te chuan silai mu le lekha an vo thu September ni rukhan an hriat tir thu hriat ani CNDF ten an hriat tir che thu hi idon ngei kan ring Falam mi puite sumro chungchanga omanglo taka parsen ilan sa ti kan hria tunlai har sanna kara mi pui inza lo na ni baka duam na thil ania ti to lo turin kan ngen top che ni ti thu achuang ani heng baka hian mi pui thau sok zonga iti fo chuan fam kholama thon hoi ni ang tin CNDF te vona le khathona ziat telania hei hi Chin state ta tun hmaya silai mu manga invona masaber ani hiala hriatani sarkar sum tu lova manglo turin sipailu berinangen sarkar sum hi thil tu lova manglovin inrem chem takle omzenei taka mangho turin Burma sipaya puipa ber senior general min ong hlaina chuanangen September ni sari kha ni piro khopuya Burma sipai council hnoya caretaker government meeting na asoya mimal le pol te hian ram chung din hun milin che thiam atula ram pon le ram ri tanga kan indor na po ram chung din hun zaum na ngai changa che thiam atul thu soibok COVID-19 vaccine chung changa atum khatna tan makta duai ni le nuai khat atum ni na tan makta duai ni le nuai rukzet injection to ania tun thachung hian COVID-19 vaccine makta duai som chunga ron thleng le dona October tha makta duai som le
November thla maktaduai li aron thleng le tur thu po asoi ani COVID-19 vaccine hi ram leilung fa ral thuam kengte po chiutir vek tur ania remna le muana siamna konga NCAT amin por rang te injection turin a som nga bok China le Myanmar ram rigate hon tumani thlani don zen zone China le Myanmar ram rigate khar to chu anhong le don ti thu thanga omnuala ka le September ni som parokhian anhong mai thei ti thu Myanmar le China sumdong mi ten an soi September ni riat kha China le Myanmar ram rigate khar na thlani tlinna ni der to a September ni sari khan China le Myanmar sumdong hroi tu te anin mukhoma Chin san chole gate pakat hon bei sei ni thu China lam sumdong ten an soi China lam sumdong te chuan September ni som parokhian gate hon ani don tin an soya ma se official takapuan ani hran lo Myanmar lama chuan September ni som panga hian Mushe 105 mail trade and commerce zone khumzaleng COVID-19 center hon bei sei ani nimasela Mushe district mongchule pansang vela inkana aum thina wangin NUG sarkar chuan Burma sipaite dole turin September ni sari khana puang boxia gate hon tur chungchanga hian boruak adang lam mai theya wangin sumdong mi te an ngai thalo hle ani ole khati zongkha Burma chanchin thar kan puan theite chu ania Mizo official channel clear tu le ngai thatu zong te in zawai chunga kan loma hunduam tak in man theinan kan du sakna kan hlana cheu